zot bann komanter ki mo finn gagne, bann repons ki mo finn gagne lor Facebook. Donk, boukou bann dimoun finn demann mwa, ok, kouma mo fer pou ki mo megri, ki mazik mo fer pou ki mo perdi mo pwa. Ti ena de foto ki mo servi, kot mo ti 96.6 kilo, apepre, kapav ti plis osi, kapav 95. Me kouma mo fer pou ki zordi, mo vinn enn dimoun de preske 70 kilo, avan mo 55 kilo, lerla mo pran ti pwa ankor, parski tou depan ki groser to anvi vini. Ena inn demann mwa ki mazik mo fer. Donk, li pa ti enn mazik, me ti enn travay extra dir, ti enn hard work plito, pou ki mo resi perdi pwa. Kifer mo perdi pwa, se pa parski li enn erer, li enn pese pou pran pou vinn enn dimoun obez, enn dimoun gro. Definitivman, pou lasante, li pa res bon kan ou obez, kan ou gro, parski ou gagn bann problem lasante, mem pou ou, ou koumans enn tigit, ou koumans ronfle, li vinn mem pou mwa, kote mo laparans, kan mo ti met enn linz, li ti inpe tro kole lor mwa, mo ti paret tro, kouma dir, li ti tro vilin lor mwa, fransman, mo ti kontan mo laparans kouma ti ete. E osi pou mo prop inner self, li ti inpe difisil pou mo sa groser la. Sirtou sa laz ki mo ti ete, mo ti ena 19 an, mo ti ena 90 kilo, ki ti extrem boukou pou enn tifi sa laz la. Donk, zordi sa video la pou konsantre plito lor diet. Diet ve dir mo alimantasion, ki mo manze pou ki mo perdi sa, otan sa kilo la. E mo fer tou mo video an kreol, parski boukou dimoun inn demann mwa sa, e mo anvi zot konpran li plito an kreol ki an angle. Donk, sa video la li pou lor alimantasion, e mo deziem video ki mo fer, li pou vinn lor lexersis. Pa krwar ki zot perdi pwa san fer lexersis. Ti ena enn video ki mo ti fer lapremier fwa, kot mo ti explike tou, ki mo explike sa klerman ki pena pou al rod tou kalite diet lor internet, ena diferan kan ou tape, ou tap, ou klik lor lose weight, perdi pwa, et cetera, ou gagn enn ta bann diet. Me seki inportan, se ou pa pe fer sa pou enn zour, de zour, me li bizin vinn toutlong ou lavi. Vedir, enn zafer ki ou kapav kontign fer li toutlong ou lavi. Ena fwa ou trouve dimoun pe fer bann diferan diet, sipa, kouma mo dir la dernie fwa, fer diet GM diet, GM Motors diet, kot ou manz frwi enn zour, lot zour ou manz frwi e legim, enn lot zour ou manz frwi, legim, poul, kot zot tir carbs dan zot diet, ou perdi pwa, mo ti esey sa, mo perdi pwa, mo ti perdi pwa, me ti delo, delo dan mo lekor ki mo perdi. E finalman, li pa kapav, mo fer zis 3 zour, 4 zour, kifer, parski mo koumans gagn malad, mo koumans gagn vertiz, mo koumans vinn feb, akoz nou lekor, li bizin sertin nitrian, par exanp carbs, mo fer carbs, li bizin dan nou lekor pou ki nou kapav gagn lenerzi, mo ti koumans gagn feb, mo ti koumans feel, ben, fatige boukou, mo ti gagn lot kalite. Lerla, ofiramezir, mo koumans fer bann diferan diet parey, ti ena ankor bann diet mo ti fer, mo koumans tir mo carbs dan mo lekor, me alalong, mo reflesi konbien tan mo kapav evit manz diri, evit manz dipin, evit manz farata, parski dan nou repa, dan nou repa kotidien, ena dipin, ena diri, ena farata. Lerla mo vinn avek mo bann prop diet plan, mo prop plan pou manze. Kot mo koumans esey omwin enn fwa par zour, mo bizin ena mo enn ti diri. Linportan se, mo pa manz kouma avan, avan mo ti manz, mo ti ena enn kantite repa. Me lerla mo diminie mo repa, mo fer li vinn, dan enn zour mo manz mo peti dezene, mo dezene, mo dine. Lerla mo ena mo de snack, vedir mo kapav manz de frwi, mo kapav manz Yoplait san sik, mo kapav manz pistas, mo kapav manz enn sandwich. Sa li vinn dan mo, mo bizin manz mo snack. Olie avan mo ti manz plizier fwa dan enn zourne, mo ti manz, mo pa kapav konte, telman mo ti manz boukou. Sa, premie sanzman ki mo fer, mo amenn mo kantite diri ki mo ti manze boukou avan, mo diminie li vinn tigit, bien tigit, e sa osi mo enn sel fwa par zour. Vedir si mo manz mo diri, mo fer pran li dan lapremidi, dan mo dezene, olie dan mo dine, parski dine, sipozeman, pa sipozeman manz koumsa, nou pa servi sa lenerzi ki nou pe manze la, nou pa dormi, li plito nou manz mwins. Donk, dan mo dezene, mo apti manz enn tigit diri. Sa se pa diri, pa brown rice, me mo manz diri blan. Me ena diri maron osi, me mo prefer diri blan parski li pli goute e kan ou manz enn tigit, li pa fer enn lefe la lor ou. Vedir, toultan, li inportan ki zot kone, se kan zot pe al dan enn alimantasion, enn alimanter ekilibre, se kantite ki konte, non pa ki zot pe manze, vedir, ena fwa, get kan mo'nn koumans fer mo rezim, mo ti pe kalkile, e me ena fwa mo koumans rezim zordi, landime ena enn aniverser, apre dime ena enn lot fet, apre dime ena enn fet. Mo kalkile, be, les mo manz zordi, dime mo zete. Mo manz zordi, dime mo zete. Pa koumsa ki li marse, me li enn, savedir tout long ou lavi ki ou bizin konn mintenir li. Donk, seki pou bann sanzman ki mo fer, se kantite, mo ti git, deziem zafer, se disik. Mo ti bien kontan manz zafer dou, gato dou, manz sokola, manz isi laba, zafer ki dou, yople dou, sesi, sela. Seki mo'nn fer, mo'nn deside zis pou diminie mo kantite disik. Vedir, mo pa'nn tir li net dan mo manze, mo'nn diminie mo kantite odebi. Vedir, kan mo ti bwar dite, olie mo met de kwiyer dite, de kwiyer disik, trwa kwiyer disik dan mo dite, mo ti met zis enn kwiyer disik. Samem fer enn gran sanzman, e kan ti bwar dite, bwar li de fwa par zour. Dan travay, nou ena enn tea time ki nou bwar dite, mo pa bwar disik sa ler la, mo bwar li enn sel ler. Lerla kan mo'nn fer bann ti sanzman la, vedir, bon, mo'nn dir zot ki mo'nn manz tigit diri, mo'nn manz, mo'nn aret, mo'nn diminie kantite disik, sa fer enn lefe. Vinn kote bann zafer fritir, par exanp, souvan defwa lakaz, nou ti pe fer pwason sale, swa pwason frir, dizef frir. Mo'nn prefer evite odebi, parski mem la osi mo evite, mo manz bien tigit, parski kan nou manz tro zafer ki frir dan delwil boukou, vremem nou gagn sa bann fats la dan lekor ki fer nou vinn gro. Kan mo'nn koumanse, olie mo frir dizef, nou met karay, nou frir dizef dan enn ta delwil, mo koumans fer li lor tawa. Li bien fasil, zot bat dizef, fer li parey kouma zot fer bat dizef, vedir pomdamour, zwayon, et cetera. La zot met li dan tawa, tigit delwil, enn tigit delwil zoliv, met li lor zot tawa, ek zot met zot dizef parey. E lerla, zot les li kwi de kote, li pou vinn bon parey, met zot dizef parey, li pou vinn korek, li zot kapav manze. Me zis ki nou pe evit sa bann zafer deep frying la, nou fer enn fason ki li pli ekilibre. Ek osi, mwa, mo ti pe fer, kouma mo ti pe fer, se mo ti pe pran manze. Kan mo ena pou al travay, mo fini pran manze lavey, parski li pou reste toutafe, mo pran lavey, kifer, parski gramatin nou ena tandans zis ta pran zafer vit vit nou ale, parski mwa, mo ti pe leve gramatin pou fer exersis, donk mo ti pe gagn letan pou pran manze ase, se lavey mo ti pran manze. Seki pli inportan pou zot fer odebi, kan zot pe koumans fer sa, mo bizin dir diet plan, diet la mem, pa rezim, me lavi ekilibre, lavi sin e ekilibre, se pran enn papie A4, ekrir ladan, lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi, samdi, zot mete ki zot manze dan zot breakfast, lunch, dinner. Mo donn zot enn lexanp, mwa, mo breakfast kouma ti ete, mo lunch kouma ti ete, mo dinner kouma ti ete. Vedir, seki mo ti manze dan mo breakfast gramatin, se te oats, oatmeal, mo ti pe kwi oatmeal dan delo, met oatmeal dan delo, mo kwi li, swa dile, mo met, mo kwi li bien. Lerla, mo met enn tigit dimiel, enn tigit lapoud kanel, mo koup mo banann, mo mete ladan, mo met rezin, mo met badam, mo met ninport ki fri mo ena, mo met, sa se te mo breakfast, mo fer li enn fason ki, kouma dir, mo apresie li, non pa, kouma dir, ki afer mo manze. Ouswa, mo plito manz sale lematin, mo ti pe manz farata, farata dible ki mo kwi lakaz, avek swa mo met dizef, swa mo rete mo mete ladan, swa dizef, swa enn ti kari, mo ti pe manz sa. E dan mo lunch, li vinn parey, swa mo ti amenn farata ek enn kari, swa de kari, swa mo ti amenn lanti, farata ek enn kari, swa mo ti amenn sandwich, mo pran sandwich, met dizef ladan, mo ti amenn travay. Lerla mo ena mo de snack, mo de snack se de plito fri avek yople. Ouswa mo ti pe kwi bann zafer lakaz, mo'nn bien esey bann nouvo reset ki mo'nn fer, mo'nn deza fer piza avek oats, mo'nn deza fer muffin egg. Sa si mo ena bann reset ki mo mete pli vit posib pou ki zot kapav servi sa pou zot rezim alimanter. E ena osi bann zafer ki mo'nn fer, mo'nn fer gato avek oats, mo'nn kwi dan four, mo'nn deza fer bann zafer cookies, bann zafer, mem dan mo YouTube channel, deza enn video kot mo'nn fer krep avek oats ek banann selman. Sa li extra fasil, extra vit, pa mem 10 minit fer, mo finn fer sa mo kapav manze gramatin, ek li extra bon pou manze. E osi mo'nn fer muffin, sa osi ena dan mo paz, muffin avek oats ek banann, zot kapav esey sa osi. E se te bann invansion ki ed mwa plito pou mo resi enjoy sa parkour la. E lerla mo dine, se te touzour, mo ti manz lamwatie. Lamwatie farata, se te lamwatie, e kari se te plis, parski pli mo diminie, ase pa panse kan ou pe manz kari pou megri, non. Ou bizin pa pran tro pou kari si, me enn fason pou ki mo pa gagn gaz, mo manz lakantite ki mo bizin. E toultan mo ti pran enn ti pla, enn ti pla ki fer pou mo pa gagn tandans mete ale mem ladan, e mo pa gagn tandans real pran ankor. Sa sete mo prinsip. E kote manz deor, sa, lepok ki mo ti pe koumans, mo ti bien gro la, mo ti pe manze deor boukou, parski toulezour koka, ti apre manz sa, manz tart banann, isi laba, isi laba. Mo pa'nn aret manze, non, me mo'nn diminie dan mo repa, parski mo ti al dan enn manier manze, ti apel restrictive eating, kot mo pa ti manz ditou pandan enn mwa, me ti extra difisil pou zot, mo pa ti kapav tini, ti ena bann zour kot mo nepli kapav tini, mo'nn al trap tou seki ena dan frizider, mo'nn avale, avale, avale. Ziska dernie ler mo bizin esey vomi tou. Mo dir non, li pa posib fer koumsa, parski mo anvi toutlong mo lavi mo resi mintenir li. Donk, mo manze enn fwa, petet dan enn semenn de fwa, mo kapav ena mo cheat meals, mo cheat day, se meals plito, parski enn semenn pou mo manz ekilibre, preske enn semenn, swa mo manz tou mo repa ekilibre, lerla at least de repa par zour mo kapav les mo lekor, koumadir, manz sa manze deor la enn tigit, zis pou ki, koumadir, enn ti privilez. E seki inportan, se touzour kantite, vedir si mo manz, par exanp, mo manz enn dipen burger, se enn tou ase, mo pa bizin repran ankor enn. E se sa, e aswar, ena fason, defwa mo ti pe gagn anvi manz zafer, lerla mo plito al kote, al fer enn tas dile mo bwar, dile sokola, sa sete mo gran zafer. Me selman, mo pa pe dir zot bliye tou bann zafer ki zot pe manze avan, par exanp, zot kapav manz sokola nwar ziska ler, manz enn ti bout, olie enn gro bar, manz enn ti bout sokola, olie, koumadir, manz enn gro pake biskwi, esey zot kantite, manz enn ti bout, zot satisfe enn ti bout, e zot, dimoman zot kone zot lekor pe dir zot li pa bon sa manze la, evit li, olie zot manze, zot pou al repros zot mem. Donk, sa sete mo diet plan o debi, kouma mo'nn fer. Me osi, gramatin, avan mo pran peti dezene, mo ti pe bwar delo tied, delo tied, si ou anemi ou pa fer li, me delo tied ek enn tigit, enn lamwatie limon, ou met dimel ladan, ou melanz tou, ou bwar li tied at once, enn sel kou, ou bwar li, ou ale mem. Ou bizin pran sa omwin 1 er tan avan ou al dezene. Donk, mo ti lev boner, mo ti 5 er gramatin, mo bwar sa, fer lexersis, lerla mo al bengne, pran mo dezene answit. E sa sete mo diet. Vedir, pou enn rezime, seki mo ti manze, sete tou, me avek kantite ki bizin. Mo ti manz poul, pwason, me kouma mo dir zot, mo pwason, ena fwa mo ti pe griye, olie mo frir, mo dizef, mo ti pe fer lor tawa ek enn tigit delwil, mo poul, mo ti pe marine avek, wi, kouma mo manz zepis, li ed ou pou dizestion. Mo ti pe marine avek enn ta zepis e mo kwi dan tigit delwil, lor enn, dan enn karay, definitivman, mo kwi tigit delwil lezerman, ena fwa mo roti poul, mo kwi lezerman. Se bann zafer ki ou kapav fer pou manze. Kan dir ou perdi pwa, se perdi pwa pou ki ou kapav retenir li. Pena pou al get, sipa, pa pe manz dipin pou megri, pa manz diri pou megri. Ou pou megri, wi. Me ou bizin kalkile konbien tan ou kapav mintenir sa. E si ou pe fer li pou enn bon letan, bann keto diet, kouma nou dir, mo prefer, mo dir non a sa, parski konbien tan nou pou kapav refiz manz diri? Dimoman ki ou koumans manz diri, ou pou reperdi, ou pou regagn ou pwa parey. Donk, plito ou fer bann ti sanzman dan ou lavi kotidien, diminie ou disik, diminie ou diri, ek osi, mwa, mo dir zot pa al kote pa fer dipin blan, parski lafarinn blan ena gluten ladan ki fer nou gagn vant. Plito al kote lafarinn dible, sa li pli bon. Avek kan zot al aste bann zafer dan sipermarse, ena bann dipin moul, dipin trans. Lir li bien, ki ena ekrir ladan, eski ena ekrir sipa ena disik, ena, zot trouve ena bann mark, e par exanp, mark, ena, wi, ena bann mark, mo pou montre zot apre, kan mo pou aste. Ena ekrir la, mo pou aste, ofet, mo montre zot kouma sipermarse. Ena ekrir ladan, ena white flour, ena lafarinn blan, ena diber, ena disik. E ena lafarinn dible. Me pou mwa, personelman, mo pa kapav manz enn dipin maron ki enn pin brin ki ena tou sa zafer la ladan, parski pa servi mwa nanye. Donk, ena bann lezot brands ki ou aste, bann lezot mark, par exanp, ena bann diferan mark ki ou gete, ki pou ekrir, ena lafarinn dible, ena lelvin, ena delo. Se sa ki mo konsey ou aste, parski ou trouve ki vremem, se enn fason, enn dipin ki ou pou bizin dan ou repa. Sa se enn, e plito, mo plito al boukou pou oatmeal. Mo diminie enn tigit la, parski mo ti fatige manz oatmeal, me mo anvi rekoumans manz oatmeal parey. Donk, al pou 8000. E mo pou met mo deziem parti biento lor mo YouTube channel, lor lexersis ki extra inportan. Kan zot pe desid pou koumans zot rezim alimanter, esey pou fer lexersis 10 minit par zour. Mo kone boukou pou dir pa gagn letan, me krwar mwa, si ou pe rod megri san lexersis, li inposib. Li kapav, pou sertin, li pou dir wi, li kapav fer li, me li pa pou bon pou lasante mem. Donk, li bon enn tigit oubien enn tigit lexersis. Li vinn tou kalite fason. Odebi, ou kapav marse dan ou lakaz mem, ou met enn ti timer, ou marse 10 minit dan ou lasam, ou fer enn ti letour, swa monte, desann lor leskalie si ena kot ou. Swa si ou enn dimoun ki fer lexersis, dan mo YouTube channel, ena bann, mo met bann link lor sa video la, pou ena bann ti plas kot mo video paret kot ena lexersis, ena de lexersis mo mete, toulede li bon pou bann dimoun ki premie fwa fer lexersis, ena enn pou abs, ek ena enn pou full body workout, kot pena sote, pena nanye, esey sa. E answit, nou gete kouma li marse. Mersi pou sa video la. A plis.